Et gëtt behaupt, dats eng Wärmepumpel just a Kombinatioun mat enger Fußbodenheizung geht. Eng Wärmepumpel funktioniert awer ganz klar och an Häuser, wo et keng Fußbodenheizung gëtt, méi wo mat klassischen Heizkipper gehëtzt gëtt. Den Hauptpunkt vun diesem Vierurteil ass d'Vierlauftemperatur vun der Heizung. Also déi Temperatur, déi d'Wasser huet, wann et aus der Heizung kënnt, an den Heizzirkuit iwwergeht. Bei enger Fußbodenheizung huet eng Temperatur vun die 35 Grad Celsius, a bei Heizkipper laie ma bei mi hégen Temperaturen vun die 55 Grad oder méi. Modern Wärmepumpe vun Haut kreen mittlerweile ohne Problem dës héich Vierlauftemperaturen hin, sodass och mat Heizkipper taus wärm genug gëtt. Grundsätzlich ass dawer so, dat wat eng Vierlauftemperatur mi kleng ass, wat den Heizsystem méi effizient ass. A well eng Fußbodenheizung ebe manner héich Temperature brauch, ass eng Wärmepumpel déi mat enger Fußbodenheizung kombinéiert ass, dementsprechet méi effizient a wirtschaftlich wie eng Wärmepumpel a Kombinatioun mat klassischen Heizkipper. Et gëtt awer d'Méiglechkeet seg bestoend Heizkipper duch Niedertemperaturheizkipper zersetzen, fir die neideg Vierlauftemperatur raufzusetzen, an dommer de ganzen Heizsystem méi effizient zu machen. Die Vierlauftemperatur soll also idealerweise bei maximal 55 Grad leien, fir en gut Effizienz kënne ze garantieren. Wärmepumpe sinn also am Bestand eng interessant Alternativ zu bestoende Systemer.